ikan berat iwak. Iki piye to, Bos? Konsepnya Bos ini. Wes ya uculo sitok wes, uculo sitok. Ucul. Tak uculo sak panci. Jumpa lagi dengan channel Biang Spanduk. Kali ini kita akan mancing di spot yang lagi viral. Katanya ikannya bawahnya haup dan super babon. Jadi kita akan mencoba dan selamat menyaksikan. Untuk spotnya tentunya ada di belakang video. Nanti kita akan spill tempatnya. Oke guys, karena waktunya udah sangat sore, kita akan pulang dan nanti akan saya spill hasilnya. Cek kerumbunya di darat aja guys ya. Oke, kebetulan ini spotnya di Rawa Manyar. Jika ingin mancing di sana monggo, karena lagi haup-haupnya. Jangan lupa subscribe, like, and comment.